okko niatna. Jadi keikhlasan itu, hadirin sekalian, pondasinya adalah niat. Okko niatta monro. Iya ko meloki ikhlas, ipammulai memang niro ipigau sininna jama-jamatta, sininna pakkasiwiatta, memang yang kita mau cari adalah ridho Allah. Tentu tu napagurungki anre guru, ko melo massempajang, ibaca, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka maghdubi." Degaga wakkattai, Puang, sangadinna riomu mi bawang. Semua yang kita lakukan, degaga ilellu sangadinna riona bawang Puang Allahu Ta'ala. Makanya sining umma selleng malebbi engka hadir. Untuk iyaro amalae supaya natarimi Puang Allahu Ta'ala, ipakessingi niatta, ipakessingi keihlasatta. Kita hilangkan semua sifat-sifat riya di dalam diri kita. Nah, contohngekki Puang Allahu Ta'ala tentang salat dalam surah Al-Maun, "Fawailul lil musallin." Macilaka naseng Puang Allah Ta'ala to massempajang. "Alladzina hum an salatihim sahun." Iya to solangiwi sempajanna. "Walladzina hum yura'un." Iya engkai sifat riya. Iya engkai puji riale ri lalenna. Jadi uppanna mappigauki pakkasiwiang, pigauki amala, na engka riya ilalenna, iyanatu saba'na na de nitarima pakkasiwiatta ri Puang Allahu Ta'ala. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Sadaqallahul aliyul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, hadirin, hadirat, jamaah tarawih yang insya Allah dirahmati oleh Allah. Ilalenna kesempatan mabarakka iyewe, saya diberi amanah oleh panitia untuk menyampaikan nasihat-nasihat agama mengenai syarat atau kiat-kiat diterimanya amal ibadah kita. Iyaro idi atanna Puang Allahu Ta'ala, ko to makkasiwiang lo ri Puang Allahu Ta'ala, tentu maeloki sarekkoammengngi natarimai Puang Allahu Ta'ala, sehingga napadumpaingekki Puang Allahu Ta'ala pawale'na ri lino, lebbi-lebbi pamatu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Makkedai anre gurutta Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, engka dua syarat itarimana amala'e. Jadi dua mi. Yang pertama, sining umma selleng malebbi engka hadir, iyanaritu iyaro amala'e ipigau'i nasaba ikhlas. Kega yaseng ikhlas? Dalam sebuah riwayat, kan engka pangulutta Ali bin Abi Thalib ilauwi ri siddie sahaba, Makkeda sahabat, "Ya Ali, meloka makkutana ma al-ikhlas. Agaro yaseng ikhlas?" Makkeda Ali, "Jolo lo utanai Nabitta." Loi Ali mutanaiwi Nabitta, "Ya Rasulullah, engka sahabatta makkutana ma al-ikhlas. Agaro yaseng ikhlas?" Makkeda Nabitta, "Engkapi matu Jibril utanaiwi, iya de to wisseng." Nyata Nabitta utiro de topa napahang, de topa nisseng. Akhirnya datang Jibril, Bapak Ibu sekalian. Makkutana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, engka sahabatku makkutana, aga yaseng ikhlas?" Apa jawaban Jibril? Makkeda Jibril, "Taro jolo loka makkutanangi ko Puang Allah Ta'ala." Ternyata Jibril juga, Bapak Ibu sekalian, tidak sampai tahu apa itu ikhlas. Akhirnya Jibril menghadap kepada Allah Azza wa Jalla. "Eh Puang, engka atammu makkutana sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agaro yaseng ikhlas?" Apa jawaban Allah? Makkeda Puang Allahu Ta'ala, iyaro yasengnge ikhlas, jangankan tau lengnge, iko lagi de muissengngi. Jadi iyaro assele'na mupigau'e yasengnge ikhlas, de nawedding muisseng. Jadi ko liyaccinro lele mupi tu siddi jama-jama, Bapak Ibu sekalian, bara'na. Iya tu punna tehele 100 tehele ko Masjid Rahmah, ai lennye'i keikhlasangnge. Betulnya tidak perlu diikuti. Tapi bukan berarti bahwa ketika kita memunculkan nama, misalnya massumbaki, naipau asengnge makkeda, "Oh, de naikhlas ero," belum tentu. Bisa jadi dia punya motivasi, bisa jadi dia lebih ikhlas. De to naweddikki makkeda, "Oh, ikhlas iyanu massumbang, nasaba magi dini teppu asenna." Makkeda lemmi karena Allah tanpa nama. Belum tentu juga. Pak puraka runtu iya to majjuma iteppu asenna tanpa nama 2 juta rupiah. Namanya tu napanneng ke tanpa nama 2 juta iya. Tappa nakopi sedeppena nasange iya ero. Napomutu sedeppena. Jadi keikhlasan itu, hadirin sekalian, ya, kata Puang Allah Ta'ala, hanya kita dan Allah yang tahu. Ya. Itulah makanya ibadah-ibadah yang kita lakukan, Bapak Ibu sekalian. Maka di Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Bayyinah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Iya ko pigauko pakkasiwiang lao ri Puang Allahu Ta'ala, engka laloko sompai Puang Allahu Ta'ala mukhlisin, murnikan. Ya. Passukku iyaro, de mettona gaga yonroi maddennuang sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Itulah makanya sebagai mukaddimah dalam salat, Bapak Ibu sekalian, dalam doa iftitah. Ya, itu yasengnge doa iftitah, doa pembuka. Sebelum yuttamai rangkaian-rangkaianna sempajangnge, engka tu salah seddi paddoangeng, engka tu salah seddi bacana kutu ipau makkada, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Kuni monroi melo iserahkan aleta ri Puang Allahu Ta'ala. Sebelum kita membaca Fatihah, sebelum kita melanjutkan rangkaian rukun-rukun salat kita, yappangolongi jolo alewe lo ri Puang Allahu Ta'ala. Inna salati, majeppu iye sempajakku, Puang. Wa nusuki, iye pakkasiwiakku. Wa mahyaya, bahkan akkatutungekku, Puang. Jama-jamakku usalai, de na uingerangi, Puang. Adangkangekku de na usalai, balu-balukku kupasai de na uingerangi. Wa mamati, amateakku yako mate kapale, Puang. Lillahi rabbil alamin. Userahkan manengi loriko, Puang. Inilah yang dinamakan keikhlasan, Bapak Ibu sekalian. Aga balinna iyaro ikhlas? Nah, tentu ipahang, kadero balinna ikhlas iyanaritu riya. Ilu yaseng, uji riale. Ini tu nakkada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Itu amalae taggattungi okko niatna. Jadi keikhlasan itu, hadirin sekalian, pondasinya adalah niat. Okko niatta monro. Iya ko meloki ikhlas, ipammulai memeng iyaro ipigau sininna jama-jamatta, sininna pakkasiwiatta, memang yang kita mau cari adalah ridho Allah. Tentu tu napagurungki anre guru, ko melo massempajang, ibaca, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka maghdubi." Degaga wakkattai ko, sangadinna riomu mi bawang. Semua yang kita lakukan, degaga ilellu sangadinna riona bawang Fuang Allahu Ta'ala. Makanya sining umma selleng malebbi engka hadir. Untuk iyaro amalae supaya natarimi Fuang Allahu Ta'ala, ipakessingi niatta, ipakessingi keihlasatta. Kita hilangkan semua sifat-sifat riya di dalam diri kita. Nah, contohngekki Fuang Allahu Ta'ala tentang salat dalam surah Al-Maun, "Fawailul lil musallin." Macilaka naseng Puang Allah Ta'ala to massempajang. "Alladzina hum an salatihim sahun." Iya to solangiwi sempajanna. "Walladzina hum yura'un." Iya engkai sifat riya. Iya engkai puji riale ri lalenna. Jadi uppanna mappigauki pakkasiwiang, pigauki amala, na engka riya ilalenna, iyanatu saba'na na de nitarima pakkasiwiatta ri Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, sining umma selleng malebbi engka hadir. Di samping ikhlas, itu tidak cukup. Depa nasukku, yako meloki itarima pakkasiwiatta ri Puang Allahu Ta'ala, yako ikhlas mi wawang yapunnaiwi. Mesti kita miliki yang kedua ini, syarat yang kedua, yaitu ittiba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maccinrolaki okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bettuanna aga, sininna iyaro ipigau'e mesti sesuai dengan tuntunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatu nakkeda Puang Allahu Ta'ala ilalenna surah Ali Imran ayat 31. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Podangngi umma'mu Muhammad, iyako nasengngi alena mappoji lao ri Puang Allahu Ta'ala. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi menambahkan bahwa yang dimaksud di sini, iyako nasengngi alena pigaui pakkasiwiangnge karena ikhlas lillahi ta'ala, fattabi'uni, suri maccinrolaiko. Jadi de naweddikki kacio-cio bawang, dega dasarna. Ya, itulah makanya ibadah yang kita lakukan itu, hadirin sekalian, ya ko meloki itarima iyaro pakkasiwiatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, di samping ipakessingi niatta, mesti sesuai dengan ilmu yang telah diajarkan oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi, ya, ini sekarang menjadi problem. Maderri yappangewangi yako engka masalah perbedaan. Ya, padahal itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam seringkali memberikan contoh yang berbeda. Ya. Jadi de nawedding, ya, makanya makkeda Nabitta, "Accinrolaika," de to nakkeda Nabitta, "Pappada-padaika." Apa ko meloki pappada-padai Nabitta, silladdeki melo pappada-padai Nabitta. Makkeda mettomi Nabitta, "Accinrolaika," sesuai dengan kemampuan kita mengikuti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Saya kasih contoh. Engka biasa to mappangewangi. Makkeda, "Iyaro ko to suju, kegaji yolo teppa, uttukta atau pala limatta?" Ya. Kira-kira kega biasa idi pigau koe? Ya. Uttukta garo atau pala limatta? Nah, ternyata Bapak Ibu sekalian, riwayatnya ada dua. Dua rupa hadisnya. Anas bin Malik purai mita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam massempajang, uttukna jolo teppa. Sementara Aisyah naita Nabitta sallallahu alaihi wasallam massempajang, pala kega na cocok? Tau itepperi maneng iya, itarima maneng hadisna iya. Tidak ada hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik yang hadis palsu, dan hadis dhaif. Tidak ada hadis anha yang merupakan istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 16 taung sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, selalu dia melihat. Tapi magi na de'na pada-pada. Ternyata asbabul urudnya, hadirin sekalian, iyaro Anas bin Malik nitai Nabitta ko sujui, uttu'na jolo teppa, nasaba malolo mupi umuru'na Nabitta. Coba geri di 40 taung lo yawa. Wedding mupa tu tuta jolo. Tapi Aisyah, magi nanita Nabitta, pala limanna selama nita Nabitta massempajang, pala limanna jolo teppa. Nasaba magi macoa memeng ni Nabitta. Iya ko umuru 50 taung, tacoba-coba ni, 50 taung umurutta, na uttutta jolo tapon riolo teppa. Maseka ulutta jolo teppa. Ini namanya asbabul urud. Jadi, nawedding yappangewangi, tidak perlu kita persoalkan. Ya, sama kemarin, perbedaan satu Ramadan Muhammadiyah dengan NU pemerintah berbeda, tidak usah kita persoalkan, cocok mana muah. Ya. Yang salah itu yang tidak salat, yang salah itu yang tidak tarawih. Ya, hadirin sekalian, sama-sama dirahmati oleh Allah. Jadi, sebagai kesimpulan, iya ko meloki itarima pakkasiwiatta lo ri Puang Allahu Ta'ala, mesti engkaki punnaiwi niat makessing lo ri Puang Allahu Ta'ala, nennia makkacioki sibawa madeceng lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi harus dilandasi dengan teppe nennia tau ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Majeppu Puang Allahu Ta'ala natarimai amala'na tau mitau'e ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi mesti engka pada dasar teppe nennia tau lo ri Puang Allahu Ta'ala, iyaro nalandasiwi engkana niatta makessing lo ri Puang Allahu Ta'ala, sehingga insya Allah natarima sininna pakkasiwiatta Puang Allahu Ta'ala. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, lebih kurang mohon dimaafkan. Wallahu waliyut taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.